veidredrevaki. Gauna tu ga ni nodaru veidredrevaki. Ena vuku ni kena marautaki tiko na tawase ni yabaki, ika6 tu ni siga ni vula oqo ko January. Ena siga Moniti nikua, kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena iwau kalougata ni Botiboti kei Zero Bites, quality products from Punjas Biscuit. Ia, rogoca oqo na nodaru talanoa ena bogi vinaka nikua. Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Sa dina sara na Botiboti kei Zero Bites, quality products from Punjas Biscuits. Nomuni tukadra ni veiqaravi Samu Digitaki. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada o ni sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Vakabula tiko vei Semi Navatu, Bua Lomanikoro, Navutua. Dou bula vinaka vata kina vei Nakeleto Roko Mautu. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Na Botiboti kei Zero Bites, quality products from Punjas Biscuits. Na talanoa sa veiwali, na veisame kei na veidredrevaki. Gauna tu ga ni nodaru veidredrevaki. Talanoa sa tu ga veiwali ga mai na vanua sema voli mai kina, sarasara toka mai kina ena bogi vinaka nikua. Ka o sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM. Se na frequency cava o ni vakayagataka tu mai, o ni dolava lesu voli mai kina ena yasa ni vanua cava oqo ko Viti, se na yasa ni vuravura cava o ni na vakarorogo toka mai kina, se ni na sarasara toka mai kina ena bogi vinaka ni Moniti nikua. Na ika6 tale tu ni siga sa baci totolo sara tiko na toso ni gauna na kena vuka. Sa vaka ga e siri na sako na totolo ni gauna sa lako tu oqo, e. So mada ga vei keda ni sa na lakolako tiko qoka. Sa na kena itinitini, sa na sega tale ni kila na qai tarogi ni vaqo. Nikua na ikavica ni siga. So vei keda sa mai sese tale tu. Ia me vaka ni qoka so vei keda, kevaka na tarogi ni ikavica ni siga, vakabauta ni se na dei toka vei iko, baleta ni se qai marautaki tiko qoka na cava, na tawase ni yabaki. Ia na dede vakalailai toka ena nomu na tarogi tale ni dua na gauna, kevaka na tarogi kaya ni dua na gauna. E nikua na ikavica ni siga, vakabauta ni vuqa vei keda na baci ciri sara tu ga, e? Na matasani vei Celia Mere Bulasia mai Tau. Na vakalevu na sema tu, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei kemudou kece tale na mati lalawa dau vata voli qori mai na loma ni koro vakaturaga mai Nacamaki, koro mai Viti. Vata kina vei ratou kece sara na ilalawa ka ratou dau vata voli qori mai na veivanua kece sara ni qaravi tavi. Ni yadra bogi voli tiko kina ena bogi vinaka nikua. Rasia Babe Niudamu, bula vinaka. Vata kina vei Russian Babe Niudamu, sa dina, bula vinaka. Vasu Nagole, bula vinaka. Sema sara tu mai Davuilevu siga qo, vata kina vei ratou na mati lalawa ni Mere, ratou vakarorogo tu yani qoka. Mai Navirea Heights, mai Savusavu. O, Fon Otese, bula vinaka Batman. Sa dina, vinaka vakalevu na sema tu mai Kinoya, vakanuinui vinaka tu yani Batman. Vata kina vei Qovu Dradra, cola vina, me nanumi ga na sere. Na vuvale na Bouwalu House. E Navutulevu mai Serua. Dou bula vinaka, cola vina mai na vuvale e na Bouwalu House. E Navutulevu mai Serua. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei Mami Buna, bula vinaka. Na sara vakalevu na sema tu mai, vata kina vei Lika Balesuva. Bula vinaka taciqu, mai na yatu malolo ga qo. Na vakalevu na sema tu mai, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece tale na wekada o ni dau vata voli mai. Mami Buna, bula vinaka. Vata kina vei John Tobokacivi, bula nako, sere me qai voti ga vei na Tawakitini family mai na Vunibau mai Namosi. Dou bula vinaka mai na Vunibau Namosi. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Sema Rewa, bula re. Kerea ga na sere me qai votai ga ena Rokara Road. Na vakalevu na sema tu mai. Jitoko Vuli, yaco ki Lodoni, malo bula mai Komo, Lau, dou bula vinaka mai Komo. Mai na yatu Lau, malo bula. Vata kina vei Moji, bula vinaka, Salote Wainiu. Bula vinaka mai Namara ga qo, ratou sema toka mai kina. Bula vinaka mai Namara, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na wekada ni sema tu mai na veivanua kece sara ni soso yaqona. So beka na baci soso yaqona toka qo, ka na baci lako vakaca toka vei ira. Sivi tu mai na yaqona na vica na siga sa oti. Kevaka sa lako vakaca vei iko, kila dau ko ga ya. Na yaqona e sega, e gunu ca ga, e gunu ca sara, ena kena daumaka ga. Kila mo gunu yaqona toka vaqo mo qai chase toka e dua na chase vinaka, kila dau qai ka vakadomobula ko ira na dau gunu yaqona me qai sega ni dau chase. Oya ko ira na ka vakarerevaki. Waisake Colewa, yadra vinaka. Sema tani qoka mai na Vuniivi, voti ga na sere vei Osia kei Dulutu. Vata kina vei Dorin Roko Malakobau. Roko Malakolau, o ga Amerika, vakanuinui vinaka tu yani. Ani Adi Macu, bula vinaka. Mai Melbourne, vata kina vei Raqiawa Tamai Adi, yadra vinaka, vakarorogo tu yani qoka mai Tasmania, Australia. Paul Williams, bula vinaka. Bure Vatu, ni bula vinaka mai Musuniwai Street mai Lautoka. Vika Koroi, bula vinaka, tau mai Serua. Kei ratou kece sara na nomu ilalawa. Brother Koi, e nanumi ga na sere me qai voti ga vei keitou na gone ni Ovalau. Sema tiko yani qoka mai Hastings, Niusiladi. Maria Matanisiga, bula vinaka mai na Bukelevu i Ra. E vata ga na sere vei iratou ga na veibuni ka ratou sema tiko mai kina, o Maria kei iratou na makubuna. O tamai tinai Lela Tui Volivoli. Bula vinaka, vakanuinui vinaka yani vei Elisabeta kei Jeremaia, sema tiko yani qoka ena Oro, ena Wi mai Cakaudrove. Nagi Kadi Levu. Bula vinaka mai Rewasa Village, Elizabeth Naicobo, Kinoya Koro, vuvale na Nonilagi kei Naicobo, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka yani. Fina Vasitoga, bula vinaka, sere me qai vata ga Sabeto mai Nadi. Egi Dine Sami, Morrisville mai Niusiladi. Bula vinaka vei mami Kalesio, ena William Suva, Nausori Express kei rau na Ferry and Master Eden ena PRB Barracks mai Narere. E vei kemuni na veiwekani, ni qoka dua na italanoa me baleta ga dua na cauravou. Dua na cauravou qoka sa balavu sara. Au moce tiko yani vei Tinai Wata, vinaka vakalevu Tinai Wata na sema tu mai, vakanuinui vinaka tu yani. Ena bogi vinaka nikua, loloma tale tu ga yani vei rau na gone. Ia qoka na talo me baleta ga dua na cauravou ni Tailevu. Na cauravou ni Tailevu qo sa balavu sara ga nona toka voli ga mai na koro, dau gunugunu yaqona toka mai na koro. Sa mani nanuma o turaga na tamana, mani kerei koya, ia luvequ, au sa kerekere sara vakabibi vei iko. Sa veisiga qoka au sa raica toka na nomu yabaki ni bula vaka sa o qase toka mai. Sa vinakata mo sa gole mada yani ena tauni, lai vaqara mada mai e dua na watimu. Baleta au raici iko, iko mocemoce ga vaqo na siga. Yadra ga mai o qito touch. Ke sega, yadra ga mai. Ni sa yakavi ga mai, o yadra ga mai, o lako lai qito pani toka kei ira na lala yalewa. Ia ni o gole teitei, o vakamumuri sara tu ga, o sega sara ni o daumaka mo dau teitei. Vakavei au kevaka o na vakawati, e sa na qai rairai na duatani beka na nomu style. Se na raica vakavei au na luvequ, iko sa na qai yalomatua. Sa mani nanuma na cauravou qo me sa na gole yani tauni. Qai kaya vei nona ta, tata, kerekere, mai ga noqu vodovodo vata kei na dua na so ni kakana. Na gone yalewa me keirau na lai sota qo, qo me sa na lai fix-taki ga vakalikana. Mani nanuma sara o cauravou qo. Kila o koya, sega, baleta dau raici ira tu na yalewa na koro. Dua na ka na nodra dau taleitaka vakalevu na kana. Kena ibalebale na yalewa mo na lai fix-taka qo i tauni, me na veisutaki, veisu monataki ga na kakana. Sa mani nanuma na cauravou qo ka na cauravou ni Tailevu qo ka na gone qo ka yaca ni gone qo ko Suli. Sa mani nanuma sara o Suli me sa na lai dua na gone yalewa i tauni. Kena siga tarava ya ko sa vakatarogi iratou tu na friends ina koro. Ei, iko dau, iko fix-taki watimu, iko fix-taki iko vakacava? A vaka sara qo nona friend. Io, na neitou na, io fix-taki iko na gauna ga ni gunu yaqona. Keirau gunugunu yaqona tu ga, gunugunu yaqona tu ga, keirau veirabeti ga, lakolako vinaka tu na veirabeti. Sa chase ga mai o koya, domi mai o koya na gunu bonbon. O sa mai gunu bonbon tale kina o yau. Sa mani, neirau kaukaua ni rau gunu bonbon na kaukaua ni gunu yaqona ya. Keirau mani tini veivinakati sara kina. Keirau lai veitalanoa. Au a fix-taki neitou na vaya. Sa mani keirau veiwatini sara tiko qo. Sa mani vakarorogo toka cauravou qo. Oi, oi, oi. Mani lako tale o koya tarogi dua tale na friend, ratou caka toka vaqo na qito touch. Oti ga mai na qito touch, lai vakatarogi nona friend toka. Ei, dua ga noqu taro brother. Iko nomudou na, iko fix-taki iko vakacava? Vaka sara qo ko, po, qori dua na ka dredre sara qo. Neitou na, o gauna keirau veitalanoa kina keirau veiraici ga na Facebook, volamata. Iko mo biuta ga dua na kemu itaba mo luva t-shirt tu, mo rairai body body tu. Raici nomudou na ga, na raici ira na yalewa. Ira na taleitaka. Kau neitou na, au fix-taki iko ga vaka, ko raica ga mai na kequ itaba. Luva singlet tu, va body body tu. Sa mani taleitaki au sara neitou na. Keirau sa veitalanoa, veifix-taki, keirau sa veiwatini sara tu qo. Sa mani nanuma o koya, lako sara o koya vei dua na mata, ratou na mata ilala, ratou dadabe tu vaqo dua na konakona ya. Lako sara o koya lai vakatarogi iratou, ke iko caka vakacava? Sega, o yau na neitou na, keirau a lako vaqo e dua na valenikana, keirau lai veitalanoa ga kina. Sa mani keirau cakacaka vata ga mai. Sa mani keirau veitalanoa ga, keirau mani sa nanuma sara me sa na keirau na vau. Sa mani rogoca o koya na vakasala kece ya, ira kece na nona itokani ka ra veitalanoa sara vakawati. Sa mani nanuma o koya me sa na vakamurimuri o koya e dua vei iratou. Gole yani o koya na kena siga tarava me sa gole mai na koro turaga i Suva. Nona sa gole mai na koro turaga i Suva, rau sa mani mai duduri toka o koya na dua na konakona ya. Duduri toka vaqo, pasi vaqo dua na gone yalewa ni loma. Nona qai pasi ga vaqo na gone yalewa ni loma ya, sa tarai koya sara dua na tamani dodomo levu. Ena nona raica na kena irairai, kei na nona tayabe toka mai na levu ni uku, kei na levu ni nona smile wale ga na cauravou, qai raica ni smile lesu mai gone yalewa. Na yalewa kece ra pasi ya, smile na cauravou, sega ni dua vei ira via smile mai. Ia na gone yalewa ni loma qo, ni gone smile yani kina na cauravou ni Tailevu qo, qai smile mai vua na gone yalewa ni loma qo. Sa mai nanuma sara na cauravou. O kena ibalebale sa koya sara ga na kia qo. Koya sara ga qo me sa na kau i vale. Nona qai rai ni vaqo ko sa raica na gone lewe ni loma qo ni sa lai volivoli toka na makete, voli kena maqo toka. Mani vakamikami sara na cauravou. Ia sara ni vei gone lewe ni loma qo. O, ni tara ga na maqo, raica na maqo e dreu vinaka toka, ka levu vinaka toka. Nona qai tara ga na gone lewe ni loma na maqo, sa kila sara o koya. Isa, sa ni bula vinaka, gone lewe ni, yacaqu Salote, gone lewe ni loma ni Vanua Levu. Veiululutaki sara. O, bula vinaka, Suli ga qo, cauravou ni Suri, cauravou ni Tailevu. Nona qai vaga ya sa mani tarogi koya sara na gone yalewa. Kemuni kila vakacava ni maqo qo ka e maqo kana vinaka? Vaqo sara na cauravou qo. O Suli. Kila o keitou qo kau susu mai na koro, au raica ga na maqo, keitou tea na maqo. Au raica ga vaqo, au raica ga, au qo sa kila. Mani rau veidredrevaki, dredre sara gone yalewa. Mani kaya sara ni vua o Suli. Qo cauravou ni Tailevu. E vakacava kerekere, daru qai mada dua na valenikana qo. Daru lai veitalanoa mada vakavinaka, me daru veikilai vakavinaka mada. Sa rau gole sara ni valenikana, nodrau qai gole ga ni vaqo, rai ni vaqo ko cauravou. Nona tarai nona taga. Tara ko dua na 2 dola qo, ko se kila ko na 2 dola na gauna i liu, ko se pepa. Ko na 2 na dola na pepa. Tara sara vaqo ko na ilavo ya, sa raica vaqo ko, raica ko na sau ni kakana vaka e solia vua. Sa mani nanuma ko, rai ni vaqo ko qai raica ko ya ni tabaki tu vaqo ko na ice cream. Qai volai tu vaqo kei cake sundae. Sa mani nanuma o koya, oi, mo sa keirau na gunu ice cream mada vata kei na gone yalewa ni loma qo. Mai na raica kina na gone yalewa ni loma qo na veimataqali gunu ice cream au dau cakava o yau. Levu ni style ni gunu ice cream. Lako sara o gone cauravou qo ka levu le sara mai o koya. Lako sara o koya vei Kesia. O Kesia qai gone yalewa tale ni loma na gone yalewa dau ni veivoli o Kesia. Ko nona qai gole yani. Sini bera sara yani o cauravou qo Suli. Excuse me. Can you please give me two ice cream? Ia tale mai vua gone yalewa ni loma. So do you mean that's sundae? Vaqo sara o Suli. No, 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 I want two ice cream. One for my girlfriend there. Smile sara o koya. One for my girlfriend and one for me. I want two ice cream. Big one, big one. Vaka sara ni qo ko Kesia. Oh, you mean sundae, that's the two, that's the big one. Vaka tu ya sa katakata tale o cauravou qo. No, I want two ice cream, ice cream. You know the cream with the ice cream? The one you put in the cup. Vaka sara mai qo gone yalewa. Oh, you mean sundae? That's the special one for today. Nona qai vaka ga sa katakata, sega ni kila o cauravou na ka me tukuna. Qo qai gole lesu tale o koya vei nona itau, gone yalewa ni loma ya. Qai tukuna vua. Isa, noqu itau. Iko a vosota sara na kemu irairai totoka. Daru na wawa tu i ke, e tukuna tale o ratou na ice cream qoka me na qai mai pikitaki tale vakadua na Siga Tabu. Qai yam ga ni vua e gone yalewa ni loma. Qai qiri sara vei Bu. Qai tukuna sara vua me mai pikitaka na ice cream qori. E vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vei Bis Bure, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Esa Tava Tuilagi. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Buna Vakabua, bula vinaka. Mai Savusavu, vinaka vakalevu na sema tiko mai vata kina vei Amalaini Mati. Cauravou ni Masimasi. Ia, vinaka vakalevu na sema tiko, vakanuinui vinaka tu yani. Rokobau Saimone, vakanuinui vinaka tu yani kei Bure Vatu. Oti ga na sere na koro. Mai Nauaua, Levuka, vaka happy new year tu ga yani vei ira kece sara na lewe ni koro, vakabibi ga vei Tamesu kei iratou na vuvale qoka i Lautoka. Dou bula vinaka, vata kina vakabula tiko yani vei Seni Bua Eni. Na sara vakalevu na sema tiko mai, Bisa Bure. Drau bula vinaka mai Nasaumoa City ga qo. Tailevu ni siga. Amalaini Mate, bula vinaka mai Matai Nabau. Bula vinaka tamai Jacob, na Ulivou. Seni Moli Abo na yaca ni cauravou ya sa dina. Ia na yaca ni cauravou ya o Suli. Juliet Margaret Kaci, malo, vinaka vakalevu na sema tiko mai Koka Place mai Kinoya. Vata kina vakabula tiko yani vei Toka kece Night Hunter Ratu. Mai Laubu, Nadera, Juliet, Sama, Hadasa kei Ratu, bula vinaka. Vata kina vakabula tiko yani vei iratou kece sara na ilalawa ni Nathan Isoro. Bula vinaka mai Nawakanadi, Makelesi Molikini. Bula vinaka mai Vadrai Yawa Sewa. Drasa Lautoka. Vakanuinui vinaka tu yani vei Joe Kamikamica, vakanuinui vinaka tu yani. Levi Ratu Dau, bula vinaka mai Nasese ga qo. Kei iratou kece sara na matailalawa ni Esa Tavatuilagi. Vinaka sara vakalevu na sema tiko, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Kini e Viliame Nagia, bula vinaka. Veniasi Michael, bula vinaka. Kemuni kece sara veiwekani, na botiboti kei Zero Bites, quality products from Punjas Biscuit. Talo lasa veiwali veisame kei na veidredrevaki. Nomuni itokani dau ni veiqaravi Samu.